कर साथ चल मेरो आजा हो मैं तू फिर हो गया. Halo perlu katanya lah jan poi kini dia ikut kumno ni jaka ke am tharong ikut ke am tharong silan ni nyan order ring sering halo perlu ikut kumno ya gini gi Bali bagi beri pedon kam tinggi khop khom halo perlu katanya lah mut balik thai no entah kata kini Kecaka kebabel sah berdua kibriu ki buat dokha, sehingga berkelok nya tired because Istozoli is very far from our village, so we need to do some trekking walks. Maybe after work, maybe my body become things. Because I'm so fat, I need some this. Your place what I call this one. Khot cũng nuôi yêu nè, bay bạc. See, I'm so tired and exhausted. Nào em khi nhẹ là cặp này cơ em ra đây hả đuôi đu còn Diam cepat. Wah, nó nên vào cái đăng gắt đi hè. Nhà này sẽ upload video với rồi. Network is gone. Ngan roi ke ke cing roi hane ke caka sepang ne ke caka. Kane ke caka ka don kisu kido ke tiki prai ruwe de. हम तेरे बिना अब रहने लगते तेरे बिना जब आने लगा अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो जानबी तेरे बिना भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो Papai jak. Jatuh ngisi pengat. Aton. Ini pengat kemet hadin wang ala depsu. Pani ahir tu la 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 la
सपने पता ओ सपने चुरा ना ना बहुत दूर के लिए आया मैं और मेरा भाई की बेटी दोनों से बहुत थक गया है। देख क्या हुआ मेरे साथ। हेलो दोस्तों, मैं सबको स्वागत है। मैं आज आया है ये नया प्लेस। हम आया घूम के लिए, मैं और मेरा भाभी और उसका बच्चा भी दोनों। हेलो दोस्तों, मैं आपको सबको स्वागत है। मैं और मेरा भाभी हम दोनों घूम के लिए, तो मैं सबको स्वागत है। मैं और मेरा भाभी और मेरे भाई। चुया một bàn lệ cái tasngi để cái bằng lại। हेलो दोस्तों, आज मैं काशरी घूम के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। मेरा हेलो गाइस, lo perlok katang ngidon chene sulum wan kai wek ine jaka kababes ba ala pikwa wan kai pekite ki klau pitip si ege nga jaksa jan krasuri namar kasnong zangi de ha jan krasuri takadaw kasi sandi te gade kasni gabangi munsin hingi lek kai amar ngi amar de kasni ba litre si jong thaj takadaw ngi tasngi wan kai ngamut wan lek kai. Today all they are busy, so they don't have time to come accompany.